Di pogu ni alaman, parmeamean ni anak, parimpasan ni boru, marnatampak do hita dison, di haroro nami. Adong hata ni natuatua na mandokkon di tano Sidulang hatubuan ni renggerengge, dison hami jongjong tulang, naeng pasahat ulos ma hami tu ibebere. Di ho bere, nunga dipasahat marga Sirait nangkaning, gabe parsonduk bolonmu ma bebere nami on. Pangidoan nami, parilu do bebere nami on. Di jolo bere, unang baen tarilu-ilu bere nami on da. Jala ho pe unang be olo tangis-tangis. Nga ihuta-huta ho tu marga Sihombing. Jangan coba-coba ada dengar kabar nangis-nangis lagi. Udah? Nah. Jadi tarsongon on ma. Di ulos na naeng sipasahaton nami, ulos siganjang na to, sitorop rambu, sipasahaton nami on, i ma sian tulang. Selanjutna annon angka ulos hona sorpi ma sesuai tu pangidoan ni marga Sihombing. Molo di hita pe adong na naeng sipasahat ulos, boi ma antong disorpi ate. Tarsongon i ma pangidoan. Jadi on ma di hamuna, tarlumobi nangkaning adong amangboru nami dison. Adong hata ni natuatua na mandokkon, asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Saut ma ianakkonta on gabe, ai nunga tangkas nasida marsipaolooloan. Nang di ho ito dohot laengku, andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua ho ito laengku, pairingiring anak, pairingiring boru, pairingiring pahompu, sahat tu antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Di bagasan partingkian na uli on berengku, adong hata ni natuatua na mandokkon pinantik hujur tu jolo di tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, disi hamu antong dapotan parsaulian. Asa pir ma pongki bahulbahul pasalongan, tu pirna ma tondimuna na manjalo pasupasu, parhot ripeon hamu di bagasan sadari on, lujulujudi hamu do angka pansamotan. Laos songon i ma nang sipasahaton nami di hata ni natuatua na mandokkon, giringgiring ma inna tu gostagosta, hatop ma beberengku mangiringiring, huhut mangompaompa. Asa tangke ma barang galinggang jala garege, sai tubu di ho anak partahi ulubalang dohot boru parmas jala parmete. Sahat solu tinogu tu balena, hupasahat hami ulos on, sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami. Boha da, sisada gondang ma hita ate. Tampubolon. Sada gondang ma hita. Mauliate. Tektek ninna mula gonsi, serser mula tortor. Sungkun mula uhum, sise mula ni hata. Amang pande nami, di na pasahat ulos ma hami nuaeng tu bere dohot ibebere nami. Baen damang ma jolo gondang serser. Hai.